Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Dah, nonton TV kagak resep sekali ya. Isinya gosip mulu sama sinetron, sama yang kagak bermanfaat dah ditayangin. Waktu gua masih kecil mah resep banget nonton TV. Ada Nenek Lampir, Tersanjung, Tersayang, Sars 008, Tuyul dan Bayul, Jin dan Jun, sama yang resep banget ada itu Pepesan Kosong. Dah, jadi inget zaman dulu gua. Permisi para juri. Perkenalkan. Buset, kayak gua kenal tuh orang. Band. Lah, itu kan Toing, duet sama kau. Ngapain tuh dia masuk ke TV? Dan ini Bisa-bisaan itu dia masuk ke TV. Malah gua kagak diajak lagi. Gua kan pengen juga masuk TV, biar cewek-cewek pada ngefans sama gua. Biar pada sadar akan Gua kudu kasih tahu Godon ini. Gua telepon Godon dulu ah. Halo Den, Ngapa Lai? Lu nelpon gua? Mau minjem duit lu ya? Gua gak megang duit Lai. Lu kan tahu ayam gua udah gua jual semua buat open BO waktu itu. Jadi gua nggak punya duit lagi Lai. Ada yang pitik nih, lu mau? Buset dah Godon. Gua belum ngomong sekata dua kata, udah main buruk sangka aja lu sama gua. Kan biasanya lu nelpon gua kalau minjem duit doang sama gua. Kali ini beda Den. Lu udah tahu belum kalau Toing Doer sama kau masuk TV? Lah, ketangkep dia Lai. Emang kena kasus apaan dia? Penipuan ya? Apa perjudian? Buset dah. Dia ikut Indonesian Idola dan lomba nyanyi. Buset dah, emang pada bisa nyanyi dia? Main slot aja rungkat mulu, pakai segala ngikut lomba nyanyi. Muka-muka pun judi mah kagak bakal juara. Makanya lu ke rumah gua sini, kita nobar. Tapi di rumah lu ada yang bisa dimakan kagak? Udah tenang, ada ini pecak batu kerikil. Buset dah, dikira mau ngecor kali gua. Lagian pikiran lu makan mulu lu. Gua aja belum makan. Yaudah, gua OTW nih. Rungkat, Rungkad, rungkad. rungkat, rungkat, rungkat. Terpaksa pinjol juga. Rungkat. Rungkad, Buset dah kau. Gue pikir bisanya minta suntik dana doang. Ternyata bisa nyanyi juga dia. Malah suaranya serak-serak tai kebo lagi. Buset dah, serak-serak tai kebo. Gimana Den? Susah gue jelasin alay. Gak bakalan paham dah lu. Lu meragukan kemampuan gua Den. Muka boleh Mr. Bean, tapi otak dong Albert Einstein. Au alay, 1 tambah 1 aja, lu kata 4. Apa yang membuat kalian bikin lagu ini? Yang bikin Lah, kok bisa juara ya dia? Apa yang ngikut audisi aki-aki mulu ya? Lu jangan lihat dia dari penjudinya Den. Asal lu tahu Den, setiap orang punya kelebihan dan kekurangannya masing-masing Den. Nah, contohnya nih, Toing, Doer, sama Kauk. Walaupun kekurangannya dia suka main judi, tapi ada kelebihannya juga. Dia bisa kreatif bernyanyi. Paham kagak lu? Paham gue lay. Tapi yang gue bingung, kok lu nggak ada kelebihannya ya? Yang ada kekurangan mulu. Wah kakak kakak. Buset, sembarangan lu. Banyak kelebihan gua Den. Contohnya bisa nebak nomor togel, bisa membaca mimpi, bisa tahu kode-kode alam, bisa tahu angka-angka jitu. Apaan? Masang togel aja nggak kena kenal lu. Belum dikasih aja gua Den. Nah, kalau kekurangan gua cuma satu Den. Apaan itu? Kekurangan duit Den. Kalau itu mah gue juga kurang duit. Pejabat-pejabat aja yang duitnya banyak masih kekurangan duit aja dia lay. Lah, ilok apa Den? Lah buktinya banyak pejabat-pejabat yang pada korupsi. Berarti kan dia kurang duit lay. Itu bukan kurang duit Den, tapi kurang bersyukur aja dia. Padahal gajinya gede-gede ya lay. Ngapa masih pada korupsi aja ya? Kemarin gue ngeliat di TikTok anak pejabat pamer-pamer harta, pamer-pamer mobil Robicon. Bener juga lu Den. Tega amat ya orang yang begituan. Padahal kita susah cari duit buat taat bayar pajak. Dia pada pamer-pamer kekayaan, diumbar-umbar lagi. Jadi berasa teriris-iris hati gua Den. Ngapa kagak pamer dosanya ya? Buset dah, mana ada pamer-pamer dosa. Banyak lay buktinya sekarang. Maksiat-maksiat dibangga-banggain, dipamer-pamerin. Dada wanita pada dipamer-pamerin. Jadinya mahalan dada ayam daripada dada wanita sekarang. Dilihat dosa, kagak dilihat kita punya mata. Jadi dilema mata kita. Makanya Den, lu jangan ikut-ikutan mejeng-mejeng dada. Buset dah, gua kan laki lay. Ya kali lu mau viral. Sekarang kan yang aneh-aneh yang viral Den. Viral boleh lay, tapi dengan karya-karya yang kreatif, yang memotivasi anak-anak bangsa. Jangan viral yang merusak anak-anak bangsa. Bahaya negara kita lay. Udah ah, ngapa jadi bahas pejabat-pejabat lu Den? Habis ah, gua kebawa emosi lay. Gua sebagai rakyat kecil merasa terjolimi. Udah, ntar itu urusan Tuhan Den. Kita mah gak bakal didengar. Udah, mendingan besok kita minta jatah Mamang ini sama Toing. Dia kan abis juara satu dapat 10 juta. Betul juga lu, Lai. Yaudah, besok kita ke tongkrongan dia. Gimana, Bang, rasanya jadi juara pertama Indonesia Idol? Alhamdulillah, senang juga. Yang pasti ini bukan karena doa-doa koruptor. Soalnya koruptor kan terlalu sibuk korupsi. Jadi ini semua berkat doa-doa orang-orang baik dan berkat dua sahabat saya ini yang sangat-sangat sensasional. Terus setelah juara, duitnya mau diapain, Bang? Kita mau balik kampung. Kita mau sedekahin ke tetangga-tetangga di kampung. Soal tetangga-tetangga saya masih banyak yang pada susah. Jadi saya dahulukan bersedekah ke saudara-saudara sama tetangga terdekat. Oh, begitu. Ada rencana mau jadi artis gak? Kalau dulu sih ada cita-cita mau jadi artis. Tapi kalau sekarang udah kagak minat dah. Emang kenapa, Bang? Takut hilap doang saya. Takut sombong. Ntar kalau saya jadi artis kaya, saya pamerin harta lagi. Kagak enak saya sama orang-orang susah pada. Mendingan saya balik ke kampung lagi dia, biar hidup pas-pasan juga. Tapi yang penting kagak nyusahin orang. Terus Abang ada rencana beli mobil-mobil mewah gak? Kagak, Bang. Soalnya saya bukan anak pejabat yang bisa beli mobil-mobil mewah. Oh, gitu. Terus Abang? Udah, nanya mulu lu kayak wartawan. Lah, kan saya emang wartawan. Udah, gue lapar, gue mau pulang makan. Ayo deh, kita balik kandang. Buset dah, baru kali ini gue dikata nanya mulu kayak wartawan. Kagak tahu kali emang gue wartawan. Gimana, Ing? Udah rata lu bagi-bagiin tetangga? Udah, Wer, udah kebagian semua. Akhirnya bisa sedekah juga kita walaupun dikit. Biar dikit yang penting ikhlas, Uk. Daripada banyak kagak ikhlas. Betul juga lu, Ing. Pinternya kadang-kadang lu, Ing. Wah, kak, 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 kak. Wih, kayaknya ada yang lagi gembira ria nih. Udah pasti gembira, Lai. Abis dapat 10 jeti. Tahu aja lu, Mang, kayak dukun sakti lu. Apa aja tahu. Tolai gitu loh. Udahlah, mana ini jatah Mamang lu? Iya, mana jatah Mamang terbaik lu ini? Yang membimbing lu pada. Buset dah, membimbing apaan lu, Mang? Yang ada menyesatkan lu, Mang. Tetep, Wer, ada jatah Mamang di duit lu. Gua kan yang nyebokin lu mulu dulu, lagi masih piyik. Lagian duitnya udah habis, Mang, buat dibagin-bagin tetangga. Tinggal 3 juta ini, Mang, buat kita bertiga. Ya udah, gue 1 juta, gue dan 1 juta, lu 1 juta bertiga. Setuju banget gue, Lai. Adil banget itu ide lu. Buset ya, enak banget lu ngatur ya. Jadinya kita yang capek, dia yang banyakan. Dapat teori dari mana lu, Mang? Umur gue kan lebih tua, jadi bagian gue banyakan, Ing. Lu kira bagi-bagiin warisan? Udah nih lu cepet berdua. Buset dah, tega amat lu, Ing, sama gua. Masa cepet berdua? Buat masang Hongkong juga penasaran. Lu jangan megang duit banyak-banyak, Mang. Ntar sakit lu. Buset dah, songong banget lu, Ing. Gini aja dah, berhubung lu mau sedekah. Nah, tadi gua sama Golden ke rumah nenek-nenek. Kasihan banget, Ing. Anaknya pada kagak peduli. Malahan belum makan seminggu tuh nenek-nenek. Pokoknya mengenaskan banget dah, Ing. Gua mah kagak usah dah lu bagi. Yang penting nenek-nenek dulu. Lah, nenek-nenek di mana, Lai? Emang tadi kita ke rumah nenek-nenek ya? Aduh, kaki gue diinjek. Kan tadi kita ke rumah nenek-nenek, Den. Lu udah amnesia, Den. Iya, Lai, gue inget. Yang nenek-nenek lagi sakit ya? Butuh biaya ke rumah sakit. Itu lu inget, Den. Gimana, Ing? Lu mau sedekah kagak? Kasihan, Ing. Tega lu ngeliat nenek-nenek. Kasihan amat ya nenek-nenek. Gue jadi inget emak gue, Ing. Gue juga kasihan. Bagaimana ya? Lu mau sedekah jangan nanggung-nanggung, Ing. Ntar pahalanya nanggung-nanggung. Gimana ini, Uk? Ya udah, sedekahin aja, Ing. Kita mah gampang ntar. Ya udah, Mang, ayo kita ke rumah nenek-nenek. Duitnya kasih gua aja sini, Ing. Biar gua yang kesono sama Golden. Soalnya nggak boleh banyak-banyak orang di rumahnya. Ntar nenek-neneknya kaget. Yaelah, ntar lu tilep lagi duitnya. Yaelah, Ing, Ing. Emang gua elu tukang nilep. Biar kata gua pemain togel begini, gua masih punya hati Nursari, Ing. Hati Nurani, Lai. Iya, maksud gua itu hati Nurbaiti. Ya udah nih, tapi ntar lu foto ya sebagai bukti digital. Udah, tenang aja lu. Beres pokoknya sama gua mah. Ayo, Dun, kita menuju ke rumah nenek-nenek. Ada Balmon masang pare, Lai. Kemon, Lai. Ilmu lu tinggi juga, Lai. Tolai dilawan, sama aja dia masuk ke lubang kesesatan. Mau aja gua kadalin tuh bocah. Tapi nenek-neneknya beneran ada nggak, Lai? Ada, Den, tapi udah meninggal 5 tahun lalu. Kalau nggak begitu, nggak dapat duit kita, Den. Buset dah, sesat badan lu, Lai. Yang penting nggak menyesatkan, Gen. Wah, kakak kakak kakak. Tapi jadi gue ini yang tersesat, Lai. Udah yuk, waktunya hongkongmu, hongkongku, hongkong kita semua. Buset ya, kampret, kampret. Jambret, Lai, jambret. Iya, jambret, jambret. Bantuin teriak, Den. Tolong, kampret, kampret. Jambret, jambret. Ya, dah lah. Gimana ini, Den? Lu sih duit pakai dipejeng-pejeng. Sama aja lu mengundang jambret. Ya, dah lah. Gagal udah kita masang ke Hongkong ini. Makanya duit halal jangan lu bikin haram, Lai. Ujung-ujungnya rungkad juga kan kita. Ada apa nih kalian? Sedih-sedih kayak anak kecil. Ini Pak, duit kita dijambret. Oh, dijambret. Yaudah nih, saya kasih uang 100.000. Lah, yang bener Pak. Akhirnya bisa ke Hongkong juga kita, Den. Tapi jangan lupa besok coblos saya nomor 2 sebagai calon lurah teramanah dan terbaik sepanjang masa. Nah, iya ya. Bu inget gua kalau di kampung kita mau ada pemilihan lurah. Udah yuk, Den. Waktunya kita ke Hongkongmu, Hongkongku, Hongkong kita semua.